Bonjour! 皆さんこんにちは。アンサンブル講師のやすこです。今日は天気を表す表現をご紹介します。フランスでは毎日誰かと天気の話をしますので、ぜひこの基本的な言い方を必ずマスターしてみてください。ではまず、いい天気ですね。Il fait beau. Il fait beau.Il fait beau. このいい天気ですねという言い方、もう一つあるんです。Le ciel est clair. Le ciel est clair. Le ciel est clair. こちら、Il fait beau. 二つのも使えますので、ぜひ覚えてみてください。では次、今日曇っていますね。こんな時に使う。曇っているという表現。Il fait nuage. Il fait nuage. Il fait nuage. では次。雨が降っている。Il pleut. Il pleut. Il pleut. 寒い冬、雪が降っている。Il neige. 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 では今度は表現です。天気のいいとき、気持ちのいい天気だーというときに使いたい表現。Le temps est agréable. Le temps est agréable. Le temps est agréable.では、日本の梅雨なんかでよく使える表現。ムシムシする。Il fait humide. Il fait humide. Il fait humide. という表現をします。いかがでしたか？では、天気を表す表現、ぜひ丸暗記してくださいね。また次のレッスンでお会いしましょう。ありがとう。